Laga channel te welcome kuri ase. Kile koi ase koile to last time apni khan jani jabo. To kotha to enika ase, sabi. Ami to first pra YouTube channel loi ni kam kuri aha to plains manu la ekta bi moi la channel te jai ni sabi, plains manu ekta bi nai madad kura. 100 te 100% tu sob Konyak manu ase de. To ami enika kam kuri aha to ami itya dukh te ase na. Oi, apni khan la ekta kotha to apni khan last te comment kuribi. First huni sabi. Apni khan to family problem ki karne major te ani ase? To ami kobole mon ja to upai nai, option na thaka pra na. Upai nai, tahan bi number block ase, ami la bacha loi jaise, ki ki hoise, apni khan first pra sai ni ahile kahani to jani jaise. Jani ni bi apni khan to madad nokura la he ase, moi jane. To upai na thaka pra YouTube platform la madad loa la. Ami ke subscribe bi nokuribi, unsubscribe kuribi. Video sai ni na unsubscribe kuribi, comment bi ki kurla ase kuribi na. Eku nohoi. Hole moi last time pra, first time moi video upload nokura time te YouTube platform group te bi moi message kurise, moi ke madad lagi ase koi ni, tahan kun bi madad kura nai. Konyak side te kun bi madad kura nai. Itu piche te dusra manu kunba pra tu hoi upload tu kurise. Itya Hongam Naga tai pra ini Isaac laga galti ase na. To galti ase koile galti la ekta evidence dikhai dibo lage na. Andas pra video bana to itu to matlab nai to. Inia kobi na, apni la bi galti ase na nai, maiki la bi galti ase na, ami khan to najane na. Inia kobi na. Aru Konyak la nam loise, inika loise, inika loise. Moi ekta kotha clear pra koi dibole mon, Lengniu village laga manu kiman Konyak hobi, Lengniu village na, Lengniu village la Konyak manu to hat theng nahila la ase. Itya bi itu nale Konyak koa to, tai pra to rati 1 baji, 2 baji tak to rendi kore ase. Poisa tera bole jaise koise. To maiki ete pra ja to muji bikhai ni nadise koile to alag to eko option nai. Poisa tera bole ase koise manu ke na. Aru moi la hate sob ase, moi dali bole nohoi itya, nadali jabo. Sob tu rakhi na ase moi la hate. Tahan tu eku faisala ending ekta kuribi koi ni koisile, ending tu nokuribo koise. Apni khan ki kurla ase, kuri lobi, ete pra doribi, ami tahan ke mata bi matise, ahibi kuntu jaga te ki hoise, Dimapur te hole bi aste pra matile ami tu ahi jabo. Ahi ni bhal pra faisala kuribo, family problem ase etu na, family problem tu family la major te jabo. Enika nohoi ni manu andas andas ke number di kini tala boyfriend khan ke di kini call kuribo dibo, bia bia kotha kobo. Tumi la maiki la ki ki te bia bia kotha na. Enika la etu jaga te enika dagi ase na, etu jaga te enika ase na, poila ami enika pathala ase na. Aru alag alag mota khan na, enika video viral hoa piche te alag alag mota khan lengta lengta la video bishi pathai kena ase moi ke. To moi itya bi tahan ke koa ase, nale ke bi koa ase. Galti kuribi, eku nohoi na. Galti tu kuribi, eku nohoi. Tumi la to galti kurile bi nokurile bi eku matlab nai, moi la bacha moi ke di dibi, itui ase moi la kotha na. Aro ekta kotha kobole mon ja to, tai galti nai koile etu to pura polai kini jabole nohoi, aro galti nai koile to awaz to ulabo thakise. Aro YouTuber, etu ekla nohoi ni, aro ekjon ke bi koa ase moi, apni khan to mota kela bukhi thaka mota ase koile na, hosa la bi hosa hosa dikhabo thakise, nijor side te ekla jabole thaka nai. Kela bukhi ase na, mota manu ase koile to hosa hosa tai la ghor te jai ni ki hoise hua nai. Apni evidence dikhabo paribo, enika enika ki hoise hua nai, apni jabo paribo, koi ni dikhabo thakise, dikha nai to apni khan. Nijor jat ase, ami ekla awaz uthaise to. Alag manu enika la na, 99% manu pura enika video banai kena ase. Hoile bi kun la bi enika hua nai. Facebook te, WhatsApp te enika bishi ahi kena ase. Kun ase? Sob Konyak manu ase. Maiki Konyak manu ase. Ami la te poisa nai, maiki polai jaise. Enika ase. Itam kali bi moi la maiki laga buini pura phone kuni. Didi khan tu eku nokore, didi la mota ke marile bi eku nokore, didi tu bia kam kurile bi eku nokore, apni ki karne uthaise? Moi kela bukhi thaka mota ase to. Na, apni khan bi nijor jaga te buhini phutani kuri ase to. YouTuber, apni ke koa ase? Hongam Naga aro ekjon ase. Duijon ke koa ase de. Kela bukhi thaka manu ase koile na, oi, ki karne ami khan Konyak la badnam kuri ase? Ki karne ami khan Konyak la badnam kuri ase? Jabo to ami, jai ni bosti te jai ni na, uda udi kurbo to. Apni karne ami ke Konyak khan la badnam ulai ase? Apni ki karne enia kuri ase? Faisala kuribi na, ending kuribi na, lukai thaki ni chor nisna nokuribi na. Ami etu bi saba sabi koa ja ase. Ete accident hoi ni ja time te bi tai alag mota lote humai thaka la na pura proof ase moi la ate. Police logote humaise, humai ni compromise kurise. Kurni ja to ami la ate evidence ase. Ami na pathabo, 1 mohina timing di kena ase tahan ke. Hoile bi tahan tu nokurbo. Etia tu moi la bacha di dibo. Moi enia koa pichete bacha tu di dibo. Eku nohoi, eninka dangor najabi koa ase. Ki karne najabo? Ami message dia la ase society te na, ami la society te message ekta dia la ase. Dusra manu galti nokuribi na, dusra manu galti nokuribi. Ami ke subscribe bi nokuribi, subscriber bi nalage moike. Channel ekta to bon kurise to apni khan. To bon kuribi, aru etu bi bon kuribi, aru bi khulibo moi. Moi to hosa te na awaz uthabole ase. Kun mota para loi jaise, ekta nohoi to taila boyfriend to. Rendi tu na, dangor mosto aru khata chutu etu khan nasai to, kote poisa pai tate jai to, ete para mota loi jabi, taila pura clear recording ase. Ami tu, apni la maiki loi kine aha time te bi, ami tu bacha rakhi dibi koise. Bacha anile ami apni ke accept nokoribo, Ijazul koi kine ase, photo dali kine jabo. Photo dali kine thakibo sabi upor te. Apni la bacha ana time te bi bacha tu rakhi dibi, bacha anise koile tu ami kiba nokoribo de koise. Eku nohoi, ami bacha nohoile napare, enika koi kine jaise tai. Ja time te bi. Enika tu nokoribo lage to. Kuntu hosa ase, kuntu misa ase, white to white, moi miya manu ase, tai Naga manu ase na. Moi plains manu hoile bi khun tu eke ase to. Apni khan tu etu te difference kuri ase to. Kuntu hosa ase, kuntu misa ase, boga tu boga, kala tu kala, ulai dibo lage to apni khan bi. Ekdam nolai kine, nijer manu, nijer manu, rendi hoile bi, bia hoile bi bhal ase na. Inya kura ase to, third class sala. Benchot sala, YouTuber, etu toi ke koa ase de moi. Moi sob la badnam bi ula nai. Kun laga bi moi Konyak, etu, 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 enika eku nam bi ula nai de. First time pra. Itia pra moi ulabo. Ki kurla ase kurbi na. Kuribole ase koile kuribi, eku nohoi. Moi rukhibole nohoi, etu to awaz to. Ekjon karne na, ekjon ekla nohoi. Ami to madad kura, ami la channel te jai ni sai to 99% to Konyak manu ke madad kuri hala ase to ami. Kerala te muri thaka ami pura madad kurise to. Ami pura madad kurise to, ami hala MLA pura ami la channel la nam newspaper te dalise to. Etu ekla nohoi, 99% to Konyak manu ke madad kuri ase to moi. To ami dukh time te to ami ke kun madad kuribo? Apni khan nokurise koile kun pra kuribo moi ke? Nokuribi. Ami to awaz to nurukhibo. Ita alag alag manu ke number di kini, tumi la maiki la muji kinika ase, enika ase, enika ase, etu jaga te enika ase na, bia kotha koa ase, bia napabi. Eku nohoi. Bishi enika pathai na ase moi ke. Aro jana manu kunba hosa hosa la genuine manu to tahan video bi pathai na ase. Apni shadi kura pra first pra ami ko patha nai de. Inia koise. Hoile bi hosa to hosa, misa to misa ase de. Apni khan lage koile etu moi na rukhibo dibi. Iman din to video bana nai. Itya to aro banabole ase. Eku nohoi. Aro bi banabole ase. Rukhibi. Video ekla nohoi, aro bi ase. Kali porsun tai la boyfriend la ghor te bi ki ki hua ase, hua nai, ami khan to sob bitor la kotha to najane. Etu pra ini aste aste pra sob jani jabo. Apni khan support kuribole ase, kuribi na. Eku nohoi. Ami sai thakibo. Tahan pra bhal pra matise koile jai ni kotha kuribo thaise. Bhal pra kotha bi kura nai. Moi number screen te dali dia ase. Tai la baba laga bi, etu maiki la bi dali dibo, tai la didi la bi dali dibo, sabi de. Apni khan call kuri sabi, rati 2 baji tak phone waiting na thaise koile moi la